This is Cindy Kelly, Atomic Heritage Foundation. It is February 14, 2019, and I am in Hiroshima, Japan. And I have with me Dr. Seiki. So why don't you start by saying your full name and spelling it. 名前をおっしゃっていただいて、スペルもおっしゃっていただいてもいいでしょうか。はい、名前は志賀健二と申します。スペルですが、SHIGA、健二、KENJI です。Great, thank you. So this is just a chance to learn more about yourself and your profession and what you do now with the museum. Yeah? Okay. この資料館は1955年に開館いたしました。この資料館の資料の元となりましたのは初代館長の長岡正吾という人物が集めたものです。And this Peace Memorial Museum opened in 1955, and the materials displayed here at the museum are based on the materials that were collected by Mr. Shogo Nagaoka immediately after the bombing. He was the first and former director of the museum. 彼は地質学者であったがゆえに、爆心地付近の岩石の異常な状態に気づき、直ちに資料を集め始めたそうです。And I heard that he was a geologist, and he realized the abnormality of the bombing because of the surface of a stone, and he thought it's strange, and he started collecting materials on this ground. 以来64年間、この間は多くの皆様に被爆の実相、原爆がどのようなものを、ことを、人間にもたらすのか、都市にもたらすのか、それを、大勢の方にご覧いただき、若い人たちに広島で何が起きたのかをお伝えし続けてまいりました。And for the past 64 years, this museum have shown the consequences of the atomic bombing to the visitors, and what the atomic bomb brought to the people and the city of Hiroshima. And especially we have told the story to the young people. 私は、2013年の4月にここの館長に就任いたしました。And I assumed the position of the director of this museum in April 2013. 今現在、我々は展示を新しくする作業に取り組んでおります。And now the museum is in the process of renewing the exhibits. その目的は被爆者がいなくなった後、1945年8月6日広島で起きた出来事を伝えるのはこの間だけになるからです。Because the object of the renewal is that the atomic bomb survivors are aging, and when all the atomic bomb survivors are gone, this museum will be only one which can convey what happened on that day on August 6, 1945 to the people. それと同時に一昨年来、世界各地の記憶を伝える博物館との交流、連携を進めてまいりました。And also, our museum have been in collaboration with the overseas museums and of the themed on the memory of what happened before. 今までお伺いしたのは博物館はアウシュビッツ、それからドレスデン、ベルリンのユダヤミュージアム、あるいはゲルニカ、
9.11 のミュージアムにもお伺いいたしました。 And so I myself visited several museums overseas. So the examples are the Auschwitz-Birkenau Museum and also the Dresden, the museum in Dresden, and the Jewish Museum in Berlin, and also 9/11 Museum in the United States. そういった博物館とは今後とも、ネットワークを築いていくつもりです。 And I'm determined to have a strong network with those museums from now on. 以上です。 That's all. Very interesting. What kind of things have you observed about those other museums? What are some of the ideas that you're trying to incorporate in the Hiroshima Museum that you may have borrowed or been inspired by these other examples? そういったいろいろな海外のミュージアムを訪ねられたということで、どういったアイディアをこの広島の平和記念資料館に取り入れたいと思ったかというようなお考えでいらっしゃいますでしょうか。我々がお預かりしている被爆した資料あるいは犠牲者の遺品をどのようにして、保管して、長らくたくさんの人に見ていただくか、保存の方法です。ともう一つは青少年教育、若い人たちにどのように伝えていくか、そういった方法について学んでまいりました。And I could learn other methods to preserve the materials that have been collected at the museum here at this museum. So how to preserve those things for the many visitors to be shown, and also that I could learn how to tell their theme of peace throughout the world. How to tell the young people of what happened here in Hiroshima. So how do young people react to these stories and exhibits? What kind of response? Are you happy with how the young people have responded? 青少年の方々のこの、資料館を見た感想というかですね、どのような反応を、示していらっしゃるんですか。そういった反応には満足していらっしゃいますでしょうか。どんな反応がありますので一言で語ることは難しいんですが、大変にショックを受けて、帰る若い人たちが大勢おります。And there are many types of reactions from them, so I can't say it in a word, but many of them are very shocked by those exhibits. Are there schools that bring the children here, and are there programs that the museum might offer for the classroom? 学校の先生たちがここに資料館に連れてくるっていうことなんでしょうか。それとも他のプログラムを学校の方に提供するということもされているんでしょうか。主に学校の先生が引率してこちらに来られるプログラムが、大半です。The main program is for the teacher to bring their children to this museum. ただ少数ですが当館主催のプログラムもいくつか用意しております。There are not so many programs, but there are some programs that are organized by this museum. Do you have relationships with survivors who live in other countries? I saw, yeah. 海外に住まれている被爆者の方々という方たちとも関係を持っていらっしゃるんでしょうか。そうですね。当館が直接海外の被爆者とつながりを持つことは現在のところはございません。しかしアメリカの西海岸の被爆者団体とは少しつながりを今深めつつあります。
We haven't had a direct relationship with the survivors, atomic bomb survivors living overseas, not yet. But we are developing the relations with the groups of the atomic bomb survivors who are living in the west coast side of America. And what about, are there, I guess there are survivors from a map I saw that are throughout Japan, right? There's some who survived Hiroshima and live elsewhere in other parts of Japan. 海外でなくても日本国内にもたくさん被爆者っていうのはいらっしゃると思うんですけど、地図をちょっと見たんですけれども、そういった方々はいかがですか？日本国内では積極的に自分自身が被爆者であることを名乗る、人はあまりおりません。したがって、当館として、そんなに多くの被爆者と、つながりを持っているわけではありません。広島以外ですね。ごめんなさい。Because mostly the atomic bomb survivors don't want to say that they are survivors. So there are many atomic bomb survivors living all around Japan, but we are not actively trying to have relations with them. Keiko Ogawa, who spoke earlier today, a survivor, talked about how she didn't want to talk about her experiences for 60 years, for a long, long time. But she finds that it's very helpful to her. It makes her more peaceful, or she doesn't have as many nightmares once she began to share. And I wonder, just curious, if you might expect more survivors in their old age to begin to contact the museum and share their stories. 先ほど小倉恵子さんの話を直接聞かれたんですけれども、その話の中で、彼女は60年以上もその自分の体験を話したいと思ったことはなかったと。ただそれを話すことによってその悪夢を見ないようになったっていうような話をされてたんですけれども、他にもいっぱいまだ語ってらっしゃらない方っていう被爆者の方いらっしゃると思うんですけど、そういった方々がその今後資料館の方にですね、そういった連絡っていうのをされるっていうふうにお思いですか？おそらくご自身の、意思で、積極的に当館に働きかけてこられる方はそんなにいないと思います。ただ我々は今、被爆者からお話を聞いてそれをビデオに撮影するというそういう事業を行っております。そのため、実は手を尽くしてお話をしていただくように各方面の被爆者に働きかけを行っているところです。I don't think that many atomic bomb survivors want to talk about their own experiences with their own will, but this museum is trying to encourage many atomic bomb survivors to talk about their own experiences. And if they talk about their own experiences, we will tape their testimony and by videos. So we are trying to encourage more atomic bomb survivors to talk about their experience. So the mayors for peace, obviously Mayor Matsui and Mayor Tahui from Nagasaki have been inviting heads of state and other mayors to come to Hiroshima. Have you noticed increasing number of officials, government officials coming in to visit the museum in the last decade or so?
広島、長崎が主催しているメイヤース・フォー・ピースの方でもやっていらっしゃいますけれども、その迎える平和ということで、国家元首ですとか、そういった影響力のある方々を、広島、長崎に迎えるという事業をやっていらっしゃると思いますけれども、こちらの、資料館でもそういった方々、為政者の方々等が広島を訪問される数が増えていらっしゃるというふうに思っていらっしゃいますか。そういった方たちがお越しいただいた時には私ども、がご案内するのが通例ですが、そういったご案内する回数は私が着任した6年前と比べて随分増えたように感じております。And every time world dignitaries visit our city, the director or the vice director will provide a tour inside the museum. And I assumed the position in 2013, but since then the number of that request has been increasing rapidly. 特にオバマ氏がお越しになって以降、特に多いような気がいたします。Especially after the visit of the then sitting President Obama. So, what advice do you have for people in the United States with respect to better understanding the perspective of people in Hiroshima? 広島の人たちをよりよく理解するという点について、アメリカの、国民にどういったアドバイスを投げかけられますか。オバマ氏がこの会にお見えになった時に私が感じたことを申し上げてお答えに変えさせていただきます。I would like to talk about what おっしゃったことって言いましたね。感じた、私が感じた。Oh, sorry. I would like to talk about what I felt about after President Obama visited this museum. オバマ氏がこの間にお見えになった時に私が思い出したのは1990年代前半に起きた、スミソニアン、航空宇宙科学博物館で起きた事件のことです。And when I heard the news that the President Obama would visit our museum, the news reminded me of the incident called Smithsonian incident that happened from 1993 to 1995. 何があったかというと、原爆を投下したエノラゲイ、という B29 爆撃機を、復元、し展示すると同時に広島で起きた出来事を当館の資料を使って展示しようというそういう企画でした。It was a program to exhibit the B-29 bomber Enola Gay, the reproduced one, with the explanation of what happened here in Hiroshima, and we provided those materials to Smithsonian Museum. しかし、退役軍人団体あるいはアメリカの政府は、結果的にエノラゲイだけの展示にとどめる決定を下しました。But finally, because of the opposition from the American government and also the veterans, they decided just to exhibit the Enola Gay, the model of Enola Gay. つまり広島で何が起きたのかを知る必要はないという判断をされたと理解いたしました。So I thought when I heard the news, I thought at the time that, oh, they thought it's not necessary to understand what happened in Hiroshima. しかしオバマ氏は当館に来られて広島で何が起きたのかをご覧になってお帰りになりました。But President Obama visited this museum and saw what happened on that day and after.
and he returned to America. このことによってアメリカの皆さん、合衆国の皆さんは広島で何が起きたのかを見ることに対する抵抗感が少なくなったと理解しております。And I believe that due to his visit to our city, it became easier for the American people to visit our city and see what happened here 75 years ago. どうか広島で起きたこと、その事実を直視していただきたい。これがお願いです。And it is our request, my request, that we hope that all the people should see what happened in Hiroshima in 1945. That was a very important visit. Were you aware of the U.S. ambassador to Japan, John Roos? Or did you know him? ルース大使来られましたね。毎年、お越しになってますが、私は直接お会いしておりません。Ambassador Luz visited Hiroshima several times, but at that time, Mr. Shiga was not the director of this museum. Well, I just understand that Mr. Roos was very instrumental in kind of paving the way for Obama's visit, working behind the scenes with the State Department in the United States, who might have not been sure that it was the right thing to do, but anyway, I just heard very good things about his role. ルース大使がですね、非常にいろいろ画策なさって、アメリカの政府国務省の方に働きかけたりして、オバマ大統領の訪問が実現したというふうに伺っております。So, what have I not asked that you would like to share? 何か聞いてないことで他にお話になりたいことはおありになりますでしょうか。そうですね。私は世界主に欧米の、ミュージアムの館長と、この2年間いろいろとお会いしてまいりましたが、お互いに共通した意見は、歴史を直視すること、これでした。このことはおそらく、こういった歴史を記憶する博物館の館長、スタッフは全員そう感じていると思いますので、その認識を世界のミュージアムで共有していきたいと、そう考えております。So for the past 2 years, I have met many directors of the museums all around the world, mainly in the United States and European countries. And whenever I saw those directors, we had one thing in common. That is that everyone should see what happened in the past. So everyone should understand what happened before. And so this museum is a museum to memorize what happens in the past and convey that to the future generations. And so I believe that all the museums themed on the memory of the past have the same opinion that everyone should see the history and see what happened in the past. And I hope that not only those museums related to the memory of the past, but also other museums all around the world share the common sense mindset. でそういった認識の上に立って、開かれた議論を行っていきたい、そう考えております。So because of that, I want to have open discussions about things. I want to talk about those themes with other people openly. That's great. As a history major, I am distressed that the trend in education today
at least in some places, is to become more technical. You know, people ask, well, where are the jobs in history? 歴史を専攻してた立場から言うと、もう最近のその歴史の授業っていうのはもうそのテクニカルなものになりつつあるというふうにちょっと危惧を抱いております。そうですね、日本でも同じです。The same thing in Japan too. ですからこの間は、来館者に問いかけることを続けていきたいと思います。So our museum will ask the visitors, will keep asking the visitors for their opinions. 何が起きたのか、そしてなぜ起きたのか。We will ask the visitors to think what happened by the bombing and why was it caused. One of the things we share, that is the United States and Japan, is that the history is very contested. You mentioned the Enola Gay exhibit. The makers of that exhibit had to back down and not display because of the political anger that it generated, the controversies. So how do you deal with controversies and when you're trying to exhibit this history? How do you figure out a path that will not anger one side or the other? Or do you just throw it all in there and hope that people will see that how do you solve those, how do you address that issue? 先ほどエノラ・ゲイの展示の話もありましたけれども、政治的なそういう怒りを買ってとか論争が起きて、そういった展示がバックダウンするっていうようなことがあったと思いますけれども、そういった歴史を展示したい場合にそういった方面から怒りの声っていうか反対の声が起こることはあると思いますけれども、それをどのようにしてそれを鎮めてですね、解決するっていうふうに考えていらっしゃいますか？私も小さなそういった攻撃に出会ったことはある程度なんですが、おそらくさっき申し上げた開かれた議論、それに尽きるんではないかと今は感じております。So myself also, I experienced that kind of thing in a small scale, but the exhibit I planned was opposed by other people. But I can say that the open discussion is the only way to solve the problem.